Hola mis chicas, vamos a preparar gelatina de sabor durazno con leche evaporada. En 500 mililitros de agua caliente disolvemos una gelatina de agua sabor a durazno. Disolvemos muy bien y esperamos a que enfríe. Una vez estando completamente fría, vamos a agregar la leche evaporada. Si ustedes desean, pueden agregarle colorante para intensificar su color y así nos queda. Yo la utilizo para preparar gelatina de mosaico, queda muy rica y muy cremosita.